Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pada laoni mai pada ipattuppusi tanra asukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala, Puang iya maraja akkamase, maraja pacarinnai, maraja addampeng, sehingga to pada engkasi nappitotoro Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole seddi gau madeceng, iyanaritu peringatan Isra wal Mi'raj, de' leng akkatta sangadinna tudang-tudangi toli-toli madecengi ampe-ampe, yarega to makkeda ilmu tentang Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi agi mancaji pappalettu matti lao ri idi maneng, to pada mala bokong naipake tuo salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawatta maneng, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini termasuk peristiwa yang luar biasa. Iyanatu saba'na iya aya'ewe napammulai Puang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana. Aga bettuanna subhana? Maha suci Allah. Narekko engka aya'na Puang Allah Ta'ala napammulai nasaba werekkada subhana, berarti engka tu kejadian hal yang menakjubkan ataukah gau-gau iya mappatakkajenne-jenne ri sesena tau linoe. Nah, termasuk peristiwa Isra Mi'raj ini. Ale malebbina Nabitta, kenapa bisa dia menempuh dari bumi sampai ke Sidratil Muntaha, tempat yang paling jauh. Iya matoro wenni najokka, iya matoro wenni nalisu, itulah makna lailang. Sementara jarak antara bumi saja dengan bulan itu kurang lebih 400.000 kilometer. Itu luar biasa. Ya. Neke Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, segalanya bisa terjadi. Namomani ri sesena de' natama akkaletta. Makanya sini tomatoa bikin ke hadiri, iya tu to engke lo mammiraja wangga i to mateppe. Nasaba bennengngi tania teppetta de' talo masigi mengkalinga peristiwa Isra Mi'raj. Jangankan kita sekarang, wettunna lagi Nabitta pole mammiraja nacuritangngi pakkampongnge, sampai tabbage-bage tauwe polena Nabitta mammiraja, lisui pemeng di Masjidil Haram, runtui Nabitta takkajenne-jenne. Pole alena Abu Jahil, magi je tu. Akkeda engka je melo podangngi tau, tapi de' ulle pasipulungngi tauwe. Kade neta taroni, iya apa pasipulungngi nre. Ko meloki paui aga mempodangngi tauwe. Kade pole ka pammiraja wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kembali lagi wennie mato lisu. Akkedai, iyako itu meta podangngi, taroni appasipulungngi tauwe. Gangkanni pasipulungngi tauwe, Narampe Nabitta tabbage-bage tau. Engka toro matepperi, engka to sitengnga-tengnga, engka to semakin dia mengejek Nabi. Kadai nappatta naseng muballe, ko de nengka mabbelle Muhammad nappanna. Magai nakkoro nasaba akkalenna napake. Tapi idi ko insya Allah mateppeki makkeda peristiwa Isra Mi'raj tidak boleh dibantah. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampenna Korangnge ri sesena to mateppe'e dena namega pakkutanana makkeda pole tengagi dega. Dena. Aina perlu diperhatikan madeceng, Bapak sekalian. Setiap tahun kita Isra Mi'raj, dipuji mengkalinga iyaro. Nah, ini penting. Seterusnya, ada beberapa penyebab itu magiro Nabitta miraja'na ipammulai ko tana Mekkah. Kenapa bukan di Madinah? Di Mekkah itu, Pak, termasuk sentral. Monri tengngai. Alarapanna ko to melo mabbage, kanja'na ko to monri tengnga. Ini logika. Ako to engka gaga minyak bage, makanja ko to monri tengnga. Ini ajaran ini mau disebarkan. Terus di Mekkah itu termasuk bi Bakkata mubarakah. Mekkah itu adalah berkah. Jaji, de tu nakkeda tauwe ko Korangnge Mekkah, makkedami Bakkah. Aga ero Bakkah? Bakkah itu ada yang menerjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Yaitu yampengngi to bunga lettu'e lo Mekkah, nappe pertama lo Mekkah, na bunga tama Mekkah, tappa nitai Ka'bae, itu jarang yang tidak menangis. Jarang de naterri. Sama kan sesuai dengan namanya. Jadi Makkah itu bisa diterjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Terri. Tassinyu-sinyu maderri tairita ko kappala'e, pesawat ko makkeda, "Loni lettu," nappa rampe makkeda, "Loni lettu." Meni tama Jeddah, ko sipasa otoe, loni tama tappa irita ro Mekkah. Samanna iruntu tauwe marunu-runu matanna kada la, lettu tongengka. Kenapa? Di situ memang ada keajaiban dan penuh berkah. Mekkah itu luar biasa. Makanya tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mammopa ri pallawangetta depa nengka napejja-pejja i tana Mekkah, baik haji maupun umrah, aja tamangingngi melo doang. Iya ko natarimai paddoatta Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talejja tana Mekkah. Nah, makanya sering baca apa? Allahumma rzuqni ziyaratal haramaini. Eh, Puang, tarianga dalle, eh? Upejjai duai tanah haram. Aja mo tapetturennu. Iya ko tania dipenre aleta, wedding jaji matu anakta naria dalle Puangnge, enreki ma, loki umrah. Mega tau Bapak Ibu yang hadir, anakna penre i tana Mekkah. Engka tau, Bu, appona penre i Mekkah nenena. Engka tau bali bolana penre i Mekkah, engka tau nurena penre, pura manenni wita. Ih, menreki Mekkah nasawe pammasena Puang Yesus, appoe papenre. Pa idi degaga maka-maka, ya alhamdulillah, appoi sinare dalle Puangnge. Natarimi paddoangi Puang Allah Ta'ala, yang penting aja tapaja melo doang. Itu. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namilo doang, to tudang cinampa, yalani bilang-bilangnge, "Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu," 100 kali. Sudah sholat subuh, insya Allah zikir ini saya dapatkan di salah satu buku, memudahkan orang menginjakkan kaki di tanah suci. Silakan coba. Aja na tapikkiriki makkeda, "Eh, pikkoji pabbalu jalangkote, mak, pabbalu ladang, mak, pabbalu lambace, mak." Aja, tallupai senna kuasanna Puang itu ko makkoro. Engka tu ada saja jalannya. Ku Puang Allah Ta'ala to peloi, mega saba'na. Itu. Nasaba iya wita bos sekalian tabe. Iya ko meloi masolang tauwe anu cedde mua. Ko melo masolang tauwe. Karo ceritanna bali bolae. Inrengi motoro. Cappu apa bensinna. Jadi gore pakkampongnge makkeda, "Magi tarenre motoro'ta?" Naseng cappu bensinna. Kade, "Werrungngi." Hah? Ki biasa werrung tangki e. Magi nawerrung tongi tangkinna? Tama manengngi sibukunna koro. La ilaha illallah. Peccu ero sibuku e. Tama koro tangkinna motoro e. Jadi, laoni jolo podangngi punna motoro, makkeda baja pitu polisi motoro'ta. De'mi napodang makkeda nappi je me ilagai passui sibuku ilaleng e. Ko melo masolang tau e, Bu, anu cedde mua. Contoh mi werekki ero. De'ka itu kejadian. Ha, iya tosi ko melo madeceng tau anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita, Bapak sekalian. Pabbalu lambace, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. Weh, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, nacaraikangngi benena. Heh. Makkeda lasi panrasa-rasaki iye sehidup semati. Nappai tarakka mancaji P3K, nacaraikangngi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengngi nyawana temmitai, mega to mello doangngi, tennapodo tungka makanja passellena Sapitri. De' tu tu makkeda iya pumutuo ko engka lakkaimu Sapitri. Mega to matoppo langi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mobbii. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri napabballo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalui, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sogi loppo makkukue Sapitri. Sogi loppo sini tau-tau bikin khawatir. Ini satu contoh. Iya ko melo tai madeceng, terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat membawa musibah. Ya. Kalau dulu ada film, saya masih ingat waktu saya masih anak-anak. Ya. Aga ero judulna filmnge, Anna Midung, Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat engka namasei Puang Allah Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tentu engka hikmah magiro kira-kira naipamiraja Nabitta. Banyak hikmah. Pertama, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi engka hadire, matai anakna, aga senna? Iyaro Nabitta, wettunna sining tomatoa malebbi engka hadere nangnge mate benena, de' nametta amurena, gangkanna mello mappidato ko Taif, lettu siko rempekisi. Nakennai sara loppo. Wettunna mate sining tomatoa bikin ki hadere benena Nabitta yaseng Siti Khadijah, ini istri pertama Nabi. Maladde masara Nabitta. Maka turunlah malaikat Jibril. Nonnoi malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Aga tu kareba Jibril?" Makkeda, "Makkukkuewe saya membawa kain kafan." Siaga kain kafan? Nakkeda, "Lima." Keda, "Niga namelo tarengero kain kafangero?" Keda nomoro siddi anunna beneta Siti Khadijah. Keda nomoro dua, naseng katoni kue kain kafatta. Keda niga piro tellue? Makkeda iye matu e nomoro tellue we alena Sayyidina Ali, manittutta. Nigapi? Naseng anakta, benena Ali, yaseng Fatimah. Keda nigapi siddi? Makkeda siddiwi appota, yaseng Hasan. Jadi makkeda Nabitta, magi na degaga tawana appota ero ciddi yaseng Husain? Makkeda Jibril, "Iye matu iya appota e, dia mati di medan perang, maka dia mati syahid, tidak perlu dikafani." Weddikki mala contoh hikmah, Makkeda ternyata okkoro caritennang iye, makkeda Jibrilu, iyatu matu ana'ta Husain, anakna Ali, appota, dia nanti itu mati di medan perang. Tidak perlu dikafani. Ternyata betul dia meninggal di perang Karbala. Aga hikmahna iye? Makkeda okkoniro monro nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda itu amateangngi pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Mappammula tette'na, essona, onroanna. Aga Nabi, saba'na pura manenni natoro Puang itu, Bu. Cuma narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala amateangnge? Sarekkuammengngi ero tolinoe simata mangattai. Apa bennengngi ipodakki ajjaletta. Makkeda idi, aruapi pulona taung umurutta tamate. Nanappai 50 taung umurutta, nulle maseggekki. Engkana to memmewa ki sijagur, keloko kasi gajang. Tappa lo mewa je sigaja, maki. Magi je muterru ladde sa, manessa de o mate. Kehe. Pada moi dalle e. Bennengngi napattentu Puang Allah Ta'ala dalle nappa napita tolinoe, mega tau makuttu. Magi de lo tabbalu sappo na sadega wala pangallesoe, ke catatanna. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang hadir, semua orang punya peluang mati kapan saja. Jadi di mana ke hadir, aja takkeda, de topa je omatoae, he, tania to matoae mate. Magala mokka je, tania to malasai mate. Turi okko mabbole monro, tania kecelakaangnge mpunoi tauwe. Agai pale? Atuongengnge. Iya tatuo, malasa dena malasa, matoa dena matoa, assaleng tuoki, tajengngi aleta mate. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala. Asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tungke-tungke mannyawae, manessa. De nakkeda Puangnge tungke-tungke malasae, de. Tungke-tungke matoae, de, makkedami tungke-tungke mannyawae. Iya tannyawa, tajengngi. He. Napani to amateangnge de napili onrong tu, makkeda ko masigi de namate tauwe. Siare-areni tau sujud massempajang namate. Massikkiri namate, pura massempajang te namate di masjid, Pak. Engka toro kasi majjama ko masigi namate, buangngi. Dari lantai sekian dia jatuh. Mate, Pak. Ya sehingga mate ro. Okko hotel e, mate to tauwe, okko pesawat e. Saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Pas lettu ko Jeddah, poleni Mekka mini lisu. Lettu ko Jeddah, otowe siap berangkat naik pesawat pulang ke Indonesia. Pas noka tappengka makkebbi, "Ustaz, ada jamaah tak lagi tidak enak ini." Lari nak kasi lo mala koro, aga senna na bandara ero, kursi roda. Sekalinna lettu koro, makkeda, "Mate, Pak." Pertama ni koro anue, meloni burai, klinik e. Weh, ternyata engka informasi masuk, makkeda, "Siapa jamaah ini?" "Kenapa, Bu?" "Meninggal dunia." Lari nak loppo dangi benena ko to, makkeda, "Tabe, Bu, suamita meninggal dunia." Ah, makkeda lappo bene, ero benena ro pole Jawa, makkeda, "Sebenarnya ini suamiku dari sejak mau berangkat selalu minta kiring lao metto naseng makkeda, 'Eh, Puang, tennapodo mate ka okko tana Mekka.' Tapi de napoelo Puang okko Mekka mate, kenro bale mate, okko i Jeddah." Itero pangaturna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda malolo mopa, de to perro bajang, ai lekoci ammaki. Pole ka mapparessa sappo e, asam urat amang, kolesterol amang. Banggani dengan sehat. Hati-hati ki. Engka tau majai bana seddina mate. Matinro mi naterru mate. Matinro. Mega toni lao runtu, Pak. Yobbi ka mata sia magi na mate, naseng matinro mi, Pak, naterru mate. Kutu naseng matinro bola-bola. Pole majjuma. Kejadian di Pinrang, pole majjuma, liwu-liwu koe naseng ustaz e. Magi narapi assara, makkeda benena, "Utedduni ustaz, mako bateku delinrung." Wih, tau mate pale iteddu iye. Pole majjuma, Pak. Engka tau, tau mate koto e. Pole mabbajasi sibawa anakna, anakna palari otoe, bapakna duduk di samping kirinya, sampai di rumahnya, teddu, "Bapak, lettu'ni bolae." Siladde teddu-teddu, la mate bapakna. Pole galungngi mabbajasu, Pak. Jadi itu amatengngi pura natoro Puang Allah Ta'ala. Na iyaro malakala maut je, nitaki, de nerita, koro monronna. Idi ne minita, na de nerita. Cabana tu sitamo. Wah, manyameng tu maccurita-curita jolo, bawa lo minung kopi aga. De apa nerita? Alena mi mitaki. Keni, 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 keni tajangngi. Terus? Iyaro malakala maut nitaki, de nerita. Dega onrong nasala, dega yaseng tattutu, dega yaseng takkurung, de nakkeda niga, tidak memilih tempat, tidak memilih umur, dan tidak memilih waktu. Itulah malakul maut. Engka sahabat Nabi Sulaiman. Makkeda, "Aga itu kareba?" Makkeda, "We, engka ji gare malakala maut." Makkeda, "Engkai." Makkeda, "Aga kareba naseng meloka millau tulung. Paluttuka kasi usale kampongnge. Meka sale kampongnge. Ke melo?" Makkeda, "Meloka lo tana Hindi." Magi melo koro? Nakkeda, "Wi, mitauka je ko malakala maut." Makkeda Nabi Sulaiman, "Pakanjaki pangattata. He anging, lutturengngi sahabatku iya, melo tanah Hindi." Maksudnya tanah India. Lettu ko tanah India, naluttureng anging nasaba mujizatna Nabi Sulaiman, wedding naparenta angingnge. Weh, naluttureng sahabatna. Lettu ko tanah India, apa yang terjadi? Makkeda malakala maut, "Cocokni. Dena wanrasa-rasa sappaki." Magi naseng okkoi monro nappitotoreng Puang Allah Ta'ala ipassarang nyawata. Jadi de tu gaga, Bu, ina tu nengka ayat makkeda, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Eh Muhammad, podangngi tauwe, pada engka manekko tu muassalang amateangnge, makkacubbuang amateangnge, mulo marrumah sakit, mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiki tu amateangnge, naduppaiki. De nalellungngi, naduppaiki. Iya ko makkeda nalellung, wedding moki silellung. Naduppaiki, makko, kendo ko mellau. Oh. De gayola. Makanya kematian tidak bisa kita lari darinya. Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakennai sara, mate toni amurena, wedding kasi nonroi maddaraga, mate topa. Iya, benena mate to, laosi maddakwah, makkeda, "Agama naratarima ita dakwaku, irempasi ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppona Nabitta, dipanggillah Isra Mi'raj. Aga patarimayangngi? Sempajang. Aga bettuangenna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, degaga cau itu sempajangnge yala pabbura. Segalanya. Makanya dalam Al-Quran apa dikatakan oleh Allah? "Wasta'inu bis sabri was salah." Pancaji pattulung ri sesemu, sabbara sempajang, sabbara sempajang. Iya. Nakapang nengka tau mulle pakanjaki ro yasengnge sabbara? Yasengnge sabbara mappalisu. Yasengnge mappalisu, iya ko engka kajadian ri sesena, tappa napalisu ri Puang Allah Ta'ala, amangngi, selesai persoalan. Agi-agi, Pak, asal macamokki palisu ri Puang Allah Ta'ala, cinampa selesai masalah. Tennangngi seddi tu. Makkotoro sempajangnge. Duani pabbura napanonno Puang Allah Ta'ala, sabbara sempajang, apa dua tomi lasa. Iya ko de to masussa to manyameng. Ini ro. Iya ko de to masussa to manyameng. Jaji dua tomi pabburana. Aga pabburana? As-sabru, as-shalah. Iya ko nakennaki sussa, sabbara pabburana. Iya ko nakennaki pappenyameng, degaga cau itu sempajangnge. Jangan justru dibalik. Iya wita makkokkoe taggiling tosi, penai nakenna dalle, pena mabela ko Puang Allah Ta'ala. Wettunna mapeddi, rajin lo mabbere jama. Sekalinna tattambai tokona, pajani lo mabbere jama. Isenna tattamba siwale'na, de sisenna sempajang. Wah, iya bahaya iya. Hati-hati ki. Jangan justru dibalik. Makanya saya bilang, Ketika orang mendapat nikmat, justru dengan nikmat itu Anda bisa mendekatkan diri kepada Allah. Justru maega sempajangnge. Iyanatu biasa upau makkeda, semakin sibuk dengan dunia, tabe, semakin sibuk dengan dunia, berusaha sibuk juga dengan ibadah. Jangan dibalik, Pak. Tapi justru mega kejadian makkukkuewe. Iya, mega kejadian makkukkuewe. Sibuk nataro lino. Padahal biasa wettunna mapeddi-peddi, rajin lo masigi mabbere jama. Yolo engkana imangnge. Iya, de nametta yang mulai, wi, mammulai terlambat. Hei, biasa pun ngaji tammaki ele, mana apa nanti terlambat? Keda aga naji migore, Pak, tatamba si toko. Ide nametta, Juma mani bawang. Moero Juma terlambat to. Terlambat to, ni lettu si maccurita, degaga. Pina de naga nalolongeng. Iya nengka tau lo majjuma, nenre pakkatobbai naccurita, ai, dena, degaga Juma talolongeng tu adde banni. De wisseng ko koe masigi te, apa terus terang, Pak, depa nengka wakkatobba koe. Yang kedua, iya mega masigi, maderri je, mega mopa koso nalebbireng monro ko ri saliweng teras e. Na kokkoni saliweng monro, Pak, maraja de taccerita, nagenna dua tellu maccurita mitu engka lalo maderri. Nattungka gaji ru, gaji ru, to makkatoba ukkoro tujunna lempuna bangnge mattole, koro. Nappita-pita makkui, nakkajina, wih. Demi naweddikki guru akkeda panjai. Coba, makkatobaki. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, ko menre pakkatoba ko mimbar, fala yatakallam, aja mabbicara. Wa man yatakallam faqad lagha, niga mabbicara, berbuat sia-sia. Wa man lagha fala jum'ata lahu, nigi-nigi to maggau sia-sia, majeppu engka itu degaga jumana lolongeng ero so. Ya, saya sampaikan panitia, panitia masjid. Iya, ko menre dipakkatobbae, hentikan aktivitasna, aja nu maddeke dui, aja na. Wih, dicili-cili, belle-belle. Napaja na guttang. Engka dipakkatobbae ase. Ini banyak masalah, Pak. Mungkin tidak paham. Sikanja'na ri ko menre dipakkatobbae, hentikan. Mala biasa po makkedaka, iyaro pangedarang celengnge, asal titani mega to, mode panenre pakkatobbae, pammulaini na jokka. Iya mopero. Hei, hei, di. Isu sini. Hei, hei, hei. Menre dipakkatobbae. Nah, biasa po makkedaka, cabanna weddingngi lebbi mai ko matinroki, naiko maccuritaki, apa iko matinroki de tanenna. Ya. Nah, iyami ko majjuma te to matinro, iya ko rapa manemmui poncingnge, de to tu nabatal jenne e. Iya ko rapa manemmui poncingnge, kata dua ponci tu, dua mo ponci to. Iya sengnge poncing, iya tu seppi ori e. Sengaja pannessai to. Dua poncing. Iya ko matinroki ko Juma'i narapa manemmo poncing, menurut bo pikkiro, de nabatal jenne e asal rapa manemmui poncingnge. Tapi iya ko engka tau makkatobbai tauwe natinro, tarakka poncinna siwali, to, kan engka tau maderri, pada ko melo mattaru. Poncinna tarakka, ko talingaki, assuki jolo majjenne nappa tama macco massempajang. Tapi engka to pengalamanna anggota kada, iya ko engka tau turi matinro sas ko Juma'i, gampang pabburana. Kada ka aga nasa aja ka teddui. Purani nasai coba koe. Matinro, dega teddui. Pura mani massempajang tena teddu. Tappa lupa lo yolo. He, aga reba se. Majjuma se, purani massempajang tau. Dena natinro munri. Engka metto tau tu, iya pa namanya matinro ko masigi. Iya. Ini kembali lagi sampai sini, teman-teman. Jadi, pabbura kaminang makanja degaga kale itu sabbara sempajang Puang Allah Ta'ala, pagguru ki yewe. Aja na tamabela sappa pabbura, degaga cowi 14 abad yang lalu kurang lebih, Allah turunkan ini melalui Al-Quran, pabbura kaminang makanja inaritu pakai mattulung ri sesemu ri Puangnge, apa itu? Sabar dan sholat. Titani gare. Iya kongka tau makanja ibadah sempajanna, yakinga insya Allah de napappeddi-peddi Puang Allah Ta'ala itu. Makanya biasa engkalinga tu, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalinonna ko Puang Allah Ta'ala. Dina wedding salai, apalagi ko dibarengi dengan berjamaah. La yasibuhu fakru fid dunya, nigi-nigi to jagai sempajang lima wettunna, nasibawai berjamaah, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakenne akasiasiang iya tau itu lettu lisuna ri pammasena Puangnge. Makanya sholat itu penting, Bapak Ibu yang hadir. De napaji rampe, de napaji paringerrangi. Apa terkadang sempajangnge engka tau rajin siuleng de nametta, malemmasi. Pengaruhna jama-jamang linoe, pengaruhna jabatangnge, pengaruhna dalle'e, mega rupanna nassabari, namarommo te maderri nacabba-cabbangi sempajangnge. Paling banyak saya temukan, nappai lo mengantara pabbotting de nassempajang. Maga paro ko alena botting. Wedding jaji engka koi wettunna botting de nassempajang. Lettu siuleng kapang. De nassempajang. Aseng mage nasa berbulan madu. Padahal iya ko meloi nawa-nawai iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, justru semakin ega pappenyameng narengngi Puang Allah Ta'ala, semakin perlu ripamega ibadata. Tabe Bapak Ibu. Makanya, okkoniro monro tanranna siddi ata tau sukkuru tongeng-tongengnge, tania bawang sempajang lima wettu najama. Makanya dikatakan, siapa yang banyak syukurnya adalah orang yang banyak sujudnya. Kegani engka sujud tadi. Iya, ko makkedaka, siapa yang banyak syukurnya, orang yang banyak sujudnya. Ko makkedaka banyak sujud, berarti bukan sholat lima waktu yang dimaksud di sini. Kenapa bukan sholat lima waktu? Iya, sempajang lima wattue manessa sujudna. Loroe sikoa sujudna, assarae sikoa sujudna. Makanya yang dimaksud di sini sholat, sholat sunat. Kenapa sholat sunat? Bisa dua rakaat duhanya, bisa empat, bisa enam, bisa delapan. Kalau Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Tapi ada mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Itu sempajang duha. Iya. Terutama di ibu-ibu e, wih, monro bolae. Tabe, pamegi sempajatta, Ibu. Sempajang duhata, namaka nyameng ko mini jokka lakkaitta to. Antara jolo massu, mini jokka lakkaitta, ipanre madeceng-deceng ni jolo. Manre ambo'na, manre. Manre sayang. Biasa ko tomatoa ni tau ini ga sayang aja. Weh, manre. Inri patubbura, tubbura. Tero, makkoro ko macoa ni kapang. Ipattongeng toi ko de namaloppo saddana, apa banta toni lakkainna. Idi maseleng, mita ke matur mugerra-gerra lakkai, he, de nengkalingi nakko de nigerra. Ure manre meni jokka. Ha. Iya ko pattassi lakkaitta aja nataccue. Iya ko pattassi aja nataccue, pak de tu kan onre gaba. Ipajokka madeceng-deceng ni lakkaitta dan begitulah caranya Nabi. Iya. Jokka ninnangero to tamana idi makkunraie mala wejinne to massempajang duha. Wih, kanja paha. Aga tujuan sempajang duha e? Di samping kita ini menambah ibadah, menambah syukur, kesempatan mello dottoi kasi lakkaitta. Terus terang upodakki, Bu, termasuk orang yang mustajab, namarommo e terima paddoangenna, seorang istri yang mendoakan suaminya. Termasuk orang tua yang mendoakan anaknya, istri yang mendoakan suaminya, marommo tu naterima Puang Allah Ta'ala. Ih, nacairini, jokka lu anturi macam-macam, lu. Nah, maka laki ni, pakanjaki ji paringerrang, pakanja paringerrangmu, ingerrang ri sange, lono. Hati-hati ki mau ke buah, pakanjaki laleng servisna lakkaitta. Biasa upoko manna sia perkawinang, makkeda itu biasa anak-anak mega teddeng, iya makukewe tau loppo mega tona teddeng. Tania anak-anak tau loppo maccambang. Teddeng. Pikku yaseng seddisseng, Ustaz. Nalai tauwe. Wih. Hati-hati ki, Bu. Bettuanna dio pabbitauki, apalagi ko magerta-gerta lakkaitta, ai. Iya ko pada mo iya, ai, detto. Mulai ngurus. Saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Ini yang banyak terjadi. Sekarang ini karena perkembangan, orang mudah ketemu, orang mudah janjian sekarang. Orang mudah berbohong. Jadi itu HP makkuluali. Yasengnge makkuluali, weddingngi makanja ko makanja itu pajokkengngi, wedding te makkasolang, ri sesena to masolangnge makkatenni. Labai, Pak. Iya. Makanya idi ibu-ibu e, de to pagguru ki to. De to tu namariga ko to lisu matu iparessa-paressa HP na lakkai e. Paressa-paressa i. Jo wita HP mu e. Eko makkeda, "Eh, mupessa matu na masolang." Pappada kisse de na makkasolang. Iya ko ciappitangngi ancam memanni. Nde mupitanga, de to pitakko. Tapi ni megi tadi namelo idi ipitang manekku. Ui. Muala maneng. Ui. Ninde mpitanga de warekko. Ancam memanni. Saya mencoba menanyakan pada orangnya pengadilan. Tabe, saya tanya orangnya pengadilan, "Kenapa di Sidrap banyak orang cerai?" Melo tasisebbu to masserang sitaung okko Sidrap. Loka Penrang makko to. Loka Soppeng makko to. Loka Wajo liwe' pa. Wajo. Lomoki pengadilan makkutana, melo 2000 berkas antri di ka pengadilan Wajo mau cerai. Ternyata saya coba telusuri itu, saya cerita-cerita yang bersangkutan, paling banyak cerai di Wajo itu adalah banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kelas 1 SMP pallakkai ini. Nenena gare maseke. Makkeda nenena lebbi messu na baja. Deka mau ite decenna appoku ipallakkai. Pura ipallakkai, siladdani lakkainna tajengi ko kamara, cattama nanae, Pak, maloppo lakkainna. Coba na pada muiya. Weddingi makkeda muiya ananakmu. Maloppo lakkainna pada jambu masse. Nappa iyaro benena kelas 1 SMP, mita uttama. Sekalinna ele, ina taja sialena imelo ila deni pada kottami werrungi, pekko cara deni semanna sui. Inilah yang banyak menjadikan sekarang perceraian, Bapak sekalian. Nah, ini penting saya sampaikan. Kalau dulu yang menyampaikan Pak KUA. Itu. Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ki hadir. Tabe, lisuki pe makko sempajang iye. Makkukewe lisuki pare sempajang, tapamegei sempajang tapagau. Jangan hanya salatnya hanya untuk kepentingan dunia. Apa menderita engka tau kebanyakan. Wih, massempajang duha ko, nasa berat masawala-sawala dalle. Kebanyakan ero niatna massempajang hanya untuk kepentingan dunia. Magi itu turu massempajang duha, nasa masawala-sawala gare dalle ku tu massempajang duha. Iya ko iya, diupa guru ki. Wih, asosoki madduha ke, alhamdulillah. Magi na to soso madduha ke de. Pammasena mani Puang agi-agi mena gorengi duhaku. Serahkan ku Puang Allah Ta'ala. Agi-agi melo natorna gorengi duhaku Puang Allah Ta'ala. Melo gi pabbarakka ku lino ku sarimundi dan pastinya, pasti napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Tajamani bawang, Puang mani missengi. Ya. Seterusnya, engka tau degaga wettunna ko elei massempajang duha, tabe. Wittiri e natajama. Yang penting engka usaha panennungengngi. Wittiri. Iyaro wittiri e, iya ko depa tulle jama tellu, tassiddina jolo, siddina. Puraki massempajang issa ko masigi e. Purani massempajang sunna isa, ba'diyah. Purero e, tettonni male sirekang. Sirekanna jolo tala, usolli sunnatal witr rakaatan. Esengngi rakaatan sirekang. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Fatihah. Ko degati sapa panguppu, rokokki. Maka dikanja. Fatihah, tabaca Fatihah na. Toh, bettuanna Fatihah, alhamdulillah tu capana. Engka memang ripe'na, Allahu Akbar, Fatihah. Roko ni, ai, de'na sesempajangnge. La salata liman lam yaqra'il Fatihah. De'gaga sempajang tau de' nabaca suratul Fatihah setiap rakaatnya, kecuali kalau dia masbuk. Magampang mi. Toh, idi tomatoaking ke hadere, de' tissengngi nangnge bettuangenna, de' tissengngi niatna usalli sunnatal witr, ajana. Abbicara ogi ni. Pikku carana, Ustaz? Tisseng ni massempajangki. Keda itu ki. Oke, Bang. Witri. Allah. Ko paga marejjing? De'gaga, idi mani panonroi je kuciaki. Na taccinampe mi je bue, cinampe mi. Metta mi ko tuli mappesabu, mappesabu. Caji paja ko HP. Iya biasa tauwe makalellenna sedding ko lalena mi, Pak. Iya makkukue makalellenni tena sedding ko turi megai. Maderri sia siruntu te tello wita de'gaga. Ana', ambo', indo' la de'gaga sewada gara-gara HP. De'gaga sewada. Cero, HP makkukue. Jadi, witri sirakanna jolo bagi pemula, sirakanna jolo. Matu metta si mae, manyameng-nyameng pale ko to mawitri, paggennani tellu. Puraki massempajang issa, yalani ba'diyah, yalani witri okko masigi seumpamanya. Tapi ko meloki makanja, bagus mato juga di rumah. Sempajang sunnata makanja ko bolae. Aja tosi nonroi bolata, de nonroi massempajang-sempajang. Itu. Umpamanya, lettu'ni bolae, pole massempajang issa ko masigi'e. Ko de tasempa mawitri ko masigi, koni bolata, puraki manre. Taseddinni matu makkeda meni matinro, tollona umala wejinni. To massempajang witri, meloki gasirakang, meloki tellu, meloki lima, meloki pitu, meloki asera, meloki 11. Maksimal 11 rakanna witri'e. Kaminang megana ero. Aja na 11 tala. Mo tellumi, luar biasa, yang penting yulle pannennungengngi. Nah, kanja'na, ko iseddinni ale makkeda melona matinro, tollona mala wejenne, to mawitri'na tellunrekang. Mau kerja dua baru satu boleh, mau kerja langsung tiga boleh. Iyako dua satu, makkeda, "Usalli sunnatan alal witri rakaataini." Apa degaga witri dua to? Jadi atas witri dua ini nanti tambah satu baru tiga. Iyanatu namaderri engka to mappangewang makkeda, "Deji ga witri dua." Ini gaji makkeda dua. Dua tambah siddi, tellu, tellu ganjil. Itu. Jadi ada yang pelaksanaannya membolehkan dua baru satu. Jadi pura matu dua rakangnge, mabbere sallaki buta, tettossiki malai siddi. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko mabbicara ogi ni wedding mato, sempajang witri Puang, dua rakang, Allahu Akbar. Pura mabbere selleng, witri Puang, sirakang, Allahu Akbar. Selesai. Kenre monro rajinna sempajang. Iya. Roko, dene suro tekkayang. Isuro te roko. Jadi ko engka tau makuttu massempajang, tania aja sempajang marejjing, teppe metto manipi. Aja na temmika curita. Teppe nipi, natoppoki kuttu, natambai tekko. Labe'i. Botting paru, ku peda labe'i. Gaga. Saya minta maaf ini. Itu. Aja nasa rogi kitu, Bu. Iya ko selama ini tu disempajang lima waktu bang, pako degaga perubahan, turu loki ammiraja, usahakan ada tambahan salatnya. Jadi toje na metta, Pak. Mettangi je jama-jama linota. Iya, makanya di sinilah pembuktian bahwa siapa yang banyak bersyukur adalah orang yang banyak sujudnya. Saya tidak mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Tapi alhamdulillah, kita semua berusaha. Iya, ko engka tau lino mawitri. Depa tuli mattahajud, witri tatentukang. Tapi matu tu insya Allah, tausahakan mattahajud. Naiya maneng napa sekalian tahajud, luar biasa tu nilaina tu tahajud. Termasuk ibadah akan diberikan oleh Allah maqaman mahmuda. Derajat yang tinggi. Aga derajat yang tinggi? Termasuk kelebihanna pattahajud, patinro-tinroi matu tessa ri monri, patama alena suruga. Magai wettu tinroi nengka alena moto makkasiwiyang siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang selanjutnya, Iyatu tahajud e termasuk ibadah yang membuat orang ikhlas. Keikhlasan luar biasa. Makanya siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, saya pernah sampaikan, seringlah bangun bertahajud. Di mana nilai ikhlasnya tahajud itu? Iyatu ko tollo masigi massempajang mangaribi, maromo mopi nubbakiki kede we engka meyanu mitaka. Itu? Istilah engka meyanu sideppeka massempajang. Wih, engka mei calon matuakku. Wih, engka mei anukku. Tuh, kan? Tapi coba gare, tahajud e, Pak. Iya tahajud e, jangankan makkada bali bolata. Lakkaitta lagi de nitaki moto. Anakta sideppeki liwu, de nitaki moto. Beneta sideppeki matinro, de nitaki moto. Magi? Makkeda, "E Puang, tania metto beneku melo upitang woto, Puang. Tania anakku melo upitang, Puang. Tania lakkikku melo upitang, Puang. Idi metto woto wakkattai, Puang, melo kasi wada-wada. Mega hajjakku, Puangnge." Makanya tabe, orang yang sudah tinggi rasa keikhlasannya beribadah, lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya ko matanre ni ikhlasna, napoji mi ko dika to mitai. Ah, tapi engka to tu marommo nasolangi setangnge. Masengamme makkeda itu passempajang, matanre to tu godaanna setangnge, Pak. Iye, makkeda Anre Gurutta Imamul Ghazali, nappaki makkeda mai massempajang, tappa engka tu setangnge. Matupi jolo, itu. Nulle biasa engka koe. Jolo, matupi. Terus makkoro, matupi, matupi, tette tellu. Nappai mai massempajang loro. Mattengngangngi takabbere, mangaji masigi, dena. Mabbalani tu. Oke. Iya ko engka tau naseng Anre Gurutta Imam Ghazali, pura nangnge makkeda, "Jolo, jolo, ade, meka pakanjaki, tepat waktu." Lo majjenne. Apakah setan pulang? Belum. Engka si setangnge mappengaruh, tudang-tudang mokko jolo manontong. Purani majjenne, leppassi cado. To? Biasa kan ke makkoro, purani majjenne, wih, wih, makanja pilingngi. Engka si makkeda, "Dek, meloka takbir." Purai majjenne langsung takbir, Allahu Akbar. Apakah setan lari? Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, "Belum." Depa napaja, engka mopi ko tu, makkeda maga nabiciki kede, palessi-lessiwi. Abbalakko. Natu nengka menerima sempajang, lessi paga. Pura siaro nangnge kede, meka patenna-tennang, meka pakanjaki. Apakah setan pulang? Belum. Nabicikki tamai ilalenna ti maddenge-denge okko atie. Ero setangnge melalui dengan pembuluh darah masuk ke dalam, baru dia bilang apa? "Eh, ceritakan besok tetanggamu kalau kau lagi sudah bertahajud tadi malam." Ah, sipulu-pulu ni cerita. Pekko carana palettu iro sempajang tahajud nako tauwe, nasebbui mengkalinga ga pareppa e wenniro. Kada, wah, iyo pareppa tongengngi, kada, weh, takkitta ka massempajang, itu na pareppa. Tappa makkutana, "Hei, sempajang aga?" Asli turimu tu ka mattahajud iya. De gaga. Eh? Itu caranya setan. De namarigaga curita ero amalan taro, ko makkutana tauwe, makkeda tuli moto ki je idi mattahajud ki, alhamdulillah, pammasena Puang. Iya, tasenre kattala. Kede iya, biasa to dua, biasa to eppa, maderri to enneng, biasa to arua. Pekko je carana, melo ka je mattahajud, de je wissengngi, digawa apala. Aga tapala, kede digaga. Yaseng. Kede malakmo Fatihah. Kede alhamdulillah, wa apalagi imo atu. Imo to Fatihah, imo to alhamdulillah. Kede monrinna ri seddena gaga. Mare namuji wa apala naseng Fatihah. Tajamani. Iya na pura Fatihah rokok ki. Dega tissa bacana rokok itu to, sami Allah liman hamidah, de si tissa bacana to sujud si. Sujud ki dega tappu, tudakki. De si tabaca Rabbi ghfirli, rokok sujud siki. Pura dega tissa ki to tudassi. Makkoni rumah terteru. Aja naga tabaca. Apa nigi suruki dega tappu. Katongatto tu tau dega nappu wae kasina. Enaro nasukkuru kato matoa kasi kede lamo deceng na passikola agama ki. Jaji de napaja makkutana ko anakna. Cocok moga jaro na bateku matahajju, maderri to sirakammi witri ko, cocok ni tajamani. Iyo pura na massempajang tahajju dua rakang, na cakkaruddu na seddi, ututu ni witri sirakammi wala. Cocok ladde ni tu, ndo, cocok ni. Itu engka decenna tu. Nah, ko idi mangke loki maringkalinga, insya Allah. Nappa itu tahajju e, Bu, tabe. De to tu namessi tette 1, tette 2, tette 3. Namo mangaji masigi e untuk subuh selama depa nabattawi, makanja weddikki mattahajju. Silolota talinga, tappa mangaji masigi, larini mala wejenne, duanrakanna taala, matangangi mattahajju duanrakang, tappa massalawa tauwe, selesaikan tahajudnya, berdiri witir walaupun satu rakaat. Pura matero, tajengi tebbanna, battu babbangi tauwe, to jokka nalo masigi e. Wih, kanjana. Jadi ero nange witiri tawennie, Bu, aga kanja'na? Nomoro siddi, manyameng pappeneddingnge, passilalota pura siwada-wada Puangnge. Yang kedua, engka jenne ta tamatinro, iyaro terutama. Nampi makkeda ka nange, taseddippi aleta melo matinro, nappaki lo majjenne tattawitri, supaya iyaro jenne sempajatta tabawai lo matinro. Aga kanjana? Nigi-nigi matinro, napura majjenne, naterru mate, mati syahid. Nigi-nigi majjenne, natinro, dijagaiwi tinro nakko malaeka'e lettu tama wettunna subuh. Yakko engka tau melo pakenna-pakennaiki, melo majaja sipa, oke, insya Allah. Silakan coba, Pak. Manyameng pappenedding itu, Pak, ko to majjenne nappa matinro. Matinro, tacobani. Ajjenneki nappa matinro. Pekkoni sas ko meloka mammusu, makanja ladde ipake mammusu tu ko tu pura majjenne. Bisa muki mammusu. Mabbarakka itu ipake mammusu jenne. Jadi, kenapa saya sampaikan demikian dari sekian banyak sholat? Mega mopa tau salah paham, naseng iro tahajud e, okko pi tette 1, okko pi tette 2, tidak. Iya ko iya piro tu wettu tammoto. Silakan. Mangaji pi masigi talinga, masih kesempatan selama de'pa nabattau, insya Allah. Masih banyak sholat-sholat yang lain. Iya. Engka tau wita male sara, Pak. Demi mellai sempajang awwabinna. Pura massempajang mangribi lanjut awwabin enam rakaat. Engka to tau de namelo mella iyaro sempajang toba'na, tadduang rakang. Jadi sikanja'na itu, ko to moto no sitengngana pa subuh, matterruni jolo cemme, cemme ki to. Manyameng tu peneddingnge, Bu, ko to cemme subuh. Tapi ko cemmeki ko subui, ya ajeta jolo ibolo lettu tujunna allongnge, kasih jeda waktu sedikit, 5 detik, pura nappa ibolo ulue. Manyameng tu ipake makkasiwiang, ko to pura cemme, nappa to massempajang. De namarommo cakkaruddu. Iya manaje ko de to cemme, de to namakanja, de to majjenne. Maderri kade, sianrekanni ronangnge. Maderri lalo ro kapang, katona kapang tau ro, mattahiyya makko de nasedding naseppuru ka jawab bere selleng nangnge ro. Apa pajeng mallempu mani limae. Kenapa? Terbawa tidur. Ini. Jadi, insya Allah, sempajatta, yakko makanjai batewe pagaui sempajangnge, taita barakka nokko lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, saya sampaikan, anakta tapodangngi. Iyako tapodangngi anakta kada sempajakki, nak, degaga tu pada-pada kanja sempajangnge pagau. Natuntungi Puangnge, nampiki Puangnge lino akhiratta, insya Allah, assempajakki, nak. Makkoro carata podangngi anakta sempajangnge. Nappa, iyako de tassempajang tu, nak, degaga bubbuatta tuo ri lino, lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingngi podangngi sempajang anakta, aja tamangingngi podangngi appota sempajang, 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 assempajakki. Aja minna ko bineta, aja minna ko lakkaitta, aja tamangingngi podangngi. Apalagi ko matoani lakkaitta, depa namassempajang, pabbittaui. Ambo'na, matoanu tu. Yolo amma ko amate nanya. Yaregi apa cappura iku munriolo. Assempajakki. Insya Allah. Dan ini sholat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa sholat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa? yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Aga iseng indo'na sininna pakkasiwiangnge? Sininna sebenarnya yakkattai engka maneng ko tu. Engkani puasae, engka toi hajjie, engka toi sekke'e ko tu sempajangnge. Ko massempajakki, Allahu Akbar, engka ga puasa? Ada. Sabbara, puasa, tidak makan. Tak boleh tu makan. Eh? Tengngerangi. Engka ma massempajang macceppa-ceppa? Iya mua ko puraki massempajang, boleh makan, boleh minum, tidak membatalkan wudu. Tengngerang ya? Tidak membatalkan wudu, makan dan minum, tidak. Makanya matu ri Ramalangngi, buto? 20 mo tala, Bu, 20. Hah? Arua. Ah, kena dulu. Pak, 20. Insyaallah. Iya lagi biccu, Kak, 20. Wih, dipakambak mana gitu. Pak, kena 20. Ya? 20. Berapa di Mekah? Yang dari Mekah? Siaga Mekah nala tette tarawena? 20. Ai, ini kena nonton kapang? Okko Mekah 20. Tassiddi geso siwenni. Siddi geso siwenni. Makanya pas selesai, selesai 30 juz. Tapi ko ke jangan coba-coba. Aja lalo siddi geso muala, pede gaga. Cappu tau itu. Iyaro lagi tugas pertama ka mappatterawe okko Sidrap, Jalan Rappang. Pura mangaribi, makkeda panitiae, pakanjaki nak bateta mappatterawe, ya, lo tangngai tala. Ayaseng naseng, jetto na malessi, detto na matengnge. Ka mage kede ko malessi kituna, puru i tomatoae. Tosi ko matengngeki na cau i tomatoae. Engkana naseng pura kejadian okkoe. We, matengnge ladde i make terroko, make tessuju, na matengngangi roko tauwe, tappa engka tomatoae munri naseng cau ka iya. Madde i. Ajiro panitiana masigi napodang memang akkadi kejadiangngi nak nasengngi. Lemmu nyawana naseng mattengngangngi roko nagora secau ka iya, kamadde. Aye tosi namalessi ladde, pakkato masigi, Pak, nalellunni ero 20, wiu, lessi pakasauraki je de, je ga merro-merro maneng lellungngi. Tabe, aja mua. Na de to je nametta, de namarigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang, Pak. Saya minta maaf kalau mungkin saya tidak berkatakan ria, tidak. Ko loka maccarama, naruami rakanna nala tekkoro masigi'e, saya tidak witir, terus itu pulang. Sampai di rumah, tambah. De' namarigai passa-passa nasaba pakkasiwiang. De' passa-passa roja nasaba pakkasiwiang. De' namariga to madoko-doko nasaba pakkasiwiang. Curiga kaya ko engka ramalang peno, peno mau potana. Ada apa ini? Iya, di ko ramalangngi lo manekki sudarata, atau sialena latu dibekkai. Tabe, iya. Jadi, usahakan 20 rakaat. Apalagi muko arua minala tekko masigi e, lettu bolata, manyameng je tu yala 20 ko bola e, ko de nala masigi e. Okko bolata, poda memang ni beneta, aja tawitiri emma'na, okko masigi, kopi matu bola e, tambai 20. Lettu di bolana, he, to 20 emma'na, he. Makkeda benena, "Niga na imangki? Pakanjaki." Iya. Makkeda benena, "Aga na lapala?" Kedi wedding mo gere namuturi Qul Huwallahu mi. Tu kiaseng, rakaat pertama Qul Huwallahu, rakaat kedua Qul Huwallahu si. Wedding ga? Boleh. Tapi tapoda memang di beneta, makkeda turi Qul Huwallahu mi tu, ah. Apa mapprotes gammai? Ko de tapodangi, Qul Huwallahu si. Ita poda memang ni, makkeda turi Qul Huwallahu mi tu, Pak. Aga tole mego itu mi apa lah? Masih monco-onco tomi aro aga. Iya ko meloki monco dua, inna a'taina, Qul Huwallahu. Ah, pajokkani, nyamanna ko ko bolae, selesai dua rakaat to, giling si mita ibu e. Aga ipodang ibu e. Aseng engka bandang tala ko masigi enangnge. Tu manre jo bandang, tu manre bandang. Pura dua rakaat. Pura maga tu, tu makkedde si, dini je ulle makkedde. Idi makkatani lakketta, beneta, kedde kui. De na ulle, tudanni pale idi. Yang masih dua rakaat, pura si dua rakaat. Lojo mi buah kopi, cakkaruddu ka seddi. Tomin si kopi jolo. Itu. Tapi Budi sengaja sampaikan, mengingat Ramadan tidak lagi sampai 2 bulan. Ya toh? Jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala Isra Mi'rajta iyewe. Mari kita berusaha semakin meningkatkan ibadah salat. Jangan hanya salat lima waktu yang hadir, tapi mari kita mencoba salat-salat sunat dan diusahakan kebanyakan salat sunatnya dikerja di rumah, salat wajibnya diusahakan di masjid, insya Allah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.